Япэрей тхылъыр мыра. И щхьэри и щӏыбри зэхуэдэу. Fiiller kitabı, глагол тхылъ хуэдэу зы. Fiil щыжыпӏэкӏэ мыр икӏи активацэу зэрыщытыр мыхьэнэкӏэ гурыӏуэгъуэщ. Глагол жыхуэпӏэр дэ тщӏэ бзэкъым, ауэ глагол тхылъ щыжыпӏэкӏэ ар икӏи мыс eylem kitabı, aktivasyon kitabı жыхуиӏэу, актив, актив тхылъ жыхуиӏэу. Иджы япэ бзэ псалъэхэр зэпкърысхыу зы зэман дэкӏа нэужь, глаголхэм я зэрылажьэм щыгъуазэ сыхуэхъуну сыхыхьащ gramerкӏэ. Абы папщӏэ япэ стхын хуей адыгэбзэ тхылъри глагол тхылъу слъытащ. Мыри къыщӏежьар аращ. Ауэ нобэ нэгъунэ икӏэм икӏэм нэгъунэ срикӏуакъым глаголхэм. Апщыгъуэм гулъытэ хуэсщӏахэри хыхьакъым мыбы. Кӏыхь мыхъун папщӏэ, тхылъ егъэджэгъуафӏэ, тхылъ цӏыкӏу хъун папщӏэ тха зы тхылът мыр. Итӏанэ иджы япэрей ӏыхьэр философие полемикэ, философиеу къаӏуатэхэмрэ адыгэбзэм жиӏэхэм теухуауэ зы полемикэщ. Ар пэублу щӏэздзати, кӏыхь щыхъум зы ӏыхьэ хъури, нэхъ кӏыхь мыхъун папщӏи глаголхэм теухуа лэжьыгъэхэри мащӏэу къыхэзгъэщу къыпысщэжащ. Апхуэдэу япэрей тхылъыр 1002-м къыщыдэкӏар. Ауэ куэду зэман кӏэщӏкӏэ тхащ. Етӏысылӏэгъуитӏкӏэ тӏощӏ-тӏощӏ стхыну зэрыщӏэздзэу зэрухар махуэ плӏыщӏ хуэдизщ, нэхъыбэкъым. Абы къыкӏэлъыкӏуэу мэтӏэ адыгэбзэ макъыбзэр мысткӏэ адыгэбзэкӏэ тхынращ жысӏэри адыгэбзэкӏэ сыхыхьащ. Адыгэбзэкӏэ сыхыхьэн хуейт. Мыр адыгэбзэм тепсэлъыхьынращ. Иужькӏэ мыбы нэужь мы тхахэр къэгъэунэхун тыркубзэкӏи тхауэ цӏыхухэм цӏыхухэр гулъытэ хуащӏын папщӏэ тхащ. Мыри Европэ фондкӏэ зы тхылъ дывгъэтх мо щхьэпэ хъуну жаӏати, икӏэм-икӏэжым къабыл сщӏыри, абы теухуауэ къыдэдгъэкӏа тхылъщ. Иджы мы псори щапхъэхэр адыгэбзэу кириллкӏэ тхауэ, ауэ къэӏуатэр къызэрыӏуатэр тыркубзэу щытщ. Иджы тыркубзэу щыщыткӏэ адыгэбзэм утепсэлъыхьу аращ. Иджы адыгэбзэм езым зыкъызэрипсэлъыж, езым зыкъызэриӏуэтэж лэжьыгъэр мыращ. Икӏи адыгэбзэмкӏэ къэпӏуатэмэ, ахэр къызэрыпӏуэтэну щӏыкӏэр мыбы мобыкӏэ къэпӏуатэм къызэримынэнум и телъхьэщ, и щыхьэтщ мы тхылъыр. Мыбы итхэр сэ зыгуэрхэр сщӏэуэ, сетӏылъысу а сщӏэхэр къэсӏуэтауэ аракъым. Мыр спонтанеуэ езыр-езыру тхауэ зы тхылъщ. Езыр-езыру тхауэ. Адыгэбзэм сызэришу къысӏэщӏэкӏауэ си ӏэдакъэщӏэкӏыу зы тхылъщ. Мыхъумэ, сэ щӏэныгъэшхуэ сыбгъэдэлъу, сэ щӏырэ си щӏэныгъэхэр, си щӏэныгъэр, си щӏэныгъэмкӏэ адыгэбзэр, си щӏэныгъэм адыгэбзэр щӏэзджыкӏыу, е си щӏэныгъэ бгъэдыхьэкӏэмкӏэ адыгэбзэр къэсӏуатэу аракъым. Мыр оригиналу езыр къызэрыӏуэтэж тхылъу утыку къихьащ. Абы папщӏэ мыр щытхым куэд, куэд гу лъыстащ, куэдым гу лъыстащ. Абы папщӏэ мыбы мыр щӏэтхам зы щхьэусыгъуэ иӏэщ. Мыр сытми зы программкӏэ тхылъ тхынщ жаӏэм хасэм, икӏэм-икӏэжым хъунщ сыт щхьэ, зы лъагъуэм утехьауэ абы абы узэрикӏуэм узэрикӏуэр езыр оригиналщ, езыр-езыру къэхъуну ӏуэхущ, ауэ зыгуэрэр зы зы лъэӏукӏэ е зы щхьэусыгъуэкӏэ птхыр нэгъуэщӏщ. Сытми, дыкъигъэувыӏакъым. Дыкъигъэувыӏакъым, ауэ фӏыщэ ихъу, ауэ слъытэкъым. Езыр-езыру тхын хуейт. Мыбы и нэужь мыр цӏыхум мыбы итха гуэрхэр къызэрысӏуэтэфкӏэ гулъытэ тыркубзэ къэзыпсэлъ цӏыхухэм гулъытэ яхуэсщӏын папщӏэщ. Иужькӏэ аргуэру мыбы нэужь тӏэкӏу сыкъэувыӏащ. Мы программкӏэ тха тхылъым сыкъигъэувыӏащ. Си псынщӏагъэр хуэм ищӏащ, пэжыр жыпӏэмэ. Сыт щхьэ ар си си лъагъуэм си лъагъуэм детерминисту къэмыхъуа зыгуэрэт ар. Сыт щхьэт къыщӏэхъунур? Мыбы къыщӏэхъуар, мыр къыщӏэхъуар гурыӏуэгъуэщ, мыр къыщӏэхъуар гурыӏуэгъуэщ, мыр къыщӏэхъуар гурыӏуэгъуэщ. Мыбы нэужь сыт къэхъунур? Мыр къэмыхъуамэ, тлъагъунт. Абы папщӏэ мыбы и нэужь тӏэкӏу дыкъэувыӏащ, сытхакъым, зэман дэкӏащ. Иужькӏэ мыр хэкум къазэрыгурыӏуа щӏыкӏэр гурыӏуэгъуэ къыщыхъум щыгъуэ, нтӏэ мы лъагъуэри тӏэкӏу къызэтеувыӏащи, жытӏэри мыстыр зэтхъуэкӏри, системэр зэтхъуэкӏри, иджы адыгэбзэм и бзэщӏэныгъэм дыхыхьэну жысӏэри, апхуэдэу къезгъэжьа. Иджы сыт иджы мыбдей глаголхэм теухуауи мыбы и нэужь нэхъ кӏыхьу мыбы глаголхэм теухуа зы ӏыхьэ хэлъщ, ауэ ари ирикъуакъым. Иджы глаголхэм теухуауэ тхылъитӏ зыр къыдэкӏащ, зы классификацэ сыт мор мыр зэрылъытэм теухуауэ, иджы иджырейри глаголхэр зэрылажьэм теухуауэ зы тхылъ. Иджы щих зыр мэхъу, мыр я нэхъ мащӏэу апхуэдиз хъунущ. Миным блэкӏ зы тхыгъэ мыбыкӏэ пхуэтӏуэтэн, мыбыкӏэ пхуэтӏуэтэн, езым и адыгэбзэм езым езымкӏэ къэӏуэтэнращ. Сыт хуэдизу гулъытэ хуэсщӏарэ щыгъуазэ сыхуэхъуами, мы иджы стхахэр нэгъуэщӏ зы бзэкӏэ, адыгэбзэ, тыркубзэкӏэ псалъэм папщӏэ къэсӏуэтауэ щытамэ, мы сызрикӏуам сызрикӏуэфынтэкъым. Мы утыку къихьахэм къихьахэр зэрыщыту къихьэфынтэкъым. Нэхъ гурыӏуэгъуафӏэ хъунт, хэт ищӏэн, ауэ нэхъ оригинал, нэхъ куу хъунтэкъым, нэхъ гурыӏуэгъуей хъунтэкъым. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ.